Good morning. Happy New Year. All right, mbuo lomh nzoih jiez sin baaux nzung oc. Ndaangc mbuo baaux nzung nor, mbuo beginning New Year nor, mbuo zuqc baaux dangh mbuo hnamv nyei doic. Okay? One, two, three. Hnamv nyei doic, mbuo aengx duqv buangh longx nyei saah, longx nyei oc. Baengh orn fai baengh orn nyei, a'hneiv haic mbuo aengx duqv buangh. A'hneiv haic mbuo aengx duqv buangh. Hnamv nyei doic, mbuo aengx duqv buangh longx nyei saah, longx nyei oc. Baengh orn fai baengh orn nyei, a'hneiv haic mbuo aengx duqv buangh. A'hneiv haic mbuo aengx duqv buangh. Amen. Zaangc Diex, yie gengh ceng meih nyei mbuox, longc nzengc wuov lingh wuov buoz zaangc meih, ceng yaac fongc horc hnyouv benx ziex nyei ga'naaiv, daaih ceng meih Ziouv, yie mbuo nyei Hungh. Mbuo cuotv qiex baaux, Aa^le^lu^yaa, ceng zoih hungh nyei Hungh. Mbuo cuotv qiex baaux, Aa^le^lu^yaa, ceng zoih hungh nyei Hungh. Zaangc Diex, yie gengh caaiv meih nyei mbuox, longc win wuov buoz zaangc weic hnamv meih, ceng yaac fongc horc hnyouv benx ziex nyei ga'naaiv, daaih ceng meih Ziouv, jaaix haic nyei mbuox. Mbuo cuotv qiex baaux, Aa^le^lu^yaa, ceng zoih hungh nyei Hungh. Mbuo cuotv qiex baaux, Aa^le^lu^yaa, ceng zoih hungh nyei Hungh. Zaangc Diex, yie gengh ceng meih nyei mbuox, longc nzengc wuov lingh wuov buoz zaangc meih, ceng yaac fongc horc hnyouv benx ziex nyei ga'naaiv, daaih ceng meih Ziouv, yie mbuo nyei Hungh. Mbuo cuotv qiex baaux, Aa^le^lu^yaa, ceng zoih hungh nyei Hungh. Mbuo cuotv qiex baaux, Aa^le^lu^yaa, ceng zoih hungh nyei Hungh. Zaangc Diex, yie gengh caaiv Amen. Mbuo zueiz duqv oc. Fongc horc wuov deix cuotv duqv oc. Zanc mbuo daux gaux fongc horc oc. Laengz zingh Ziouv. Ziouv ceix mbuo dongh yiem, yaac bun mbuo duqv Ziouv njiec yiem baengh orn, hnoi-hnoi muonz-muonz. Naaiv norm ziangh hoc yie mbuo yiem Ziouv nyei nza'hmien, yie mbuo baaix ceng Ziouv, baaux nzung ceng Ziouv. Ih zanc taux ndaamv-dingh, yie mbuo oix dingh jienv gapv sin gapv hnyouv weic fongc horc zinh nyaanh bieqc daaih zoux Ziouv nyei gong, bun Ziouv nyei mbuox duqv njang-laangc. Ih hnoi yie mbuo dorh jienv 10 gouv 1 gouv daaih fongc horc bieqc jiu-baang zoux Ziouv nyei gong, Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh. Maaih bun Ziouv laengz zingh, maiv maaih Ziouv laengz zingh. Meih Ziouv ceix nzuonx bun ninh mbuo, ninh mbuo bun 1 gouv, meih bun nzuonx 130 gouv faaux maengx, Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh oc. Ih zanc norm ziangh hoc yie mbuo oix siou fongc horc, yie mbuo hnangv daux gaux koi ziangh hoc fongc horc dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Okay, the servant king. Ephesians chapter 6, verse 7 says, "Serve wholeheartedly as if you were serving the Lord, not people." Zoux gong oix zuqc njang hmien njang muic nyei zoux, hnangv tengx Ziouv zoux nor, maiv zeiz tengx baamh mienh. Yiem tin-dorngh daaih benx gu'nguaaz, yie naaiv baamh gen leih njang-laangc dorngx, meih daaih zoux bouh fu-sux mienh. Siex ganh nyei maengc weic bun mienh ziangh. Naaiv se Tin-Hungh zoux bouh nyei hungh, heuc mbuo ih zanc gan jienv ninh mingh, bun mbuo nyei maengc oix zoux ziex nyei ga'naaiv. Weic zuqc Yesu zoux bouh nyei hungh. There in the garden of tears, my heavy load he chose to bear. His heart with sorrow was torn. Yet not my will, but yours, he said. This is our God, the servant King. He calls us now to follow him, to bring our lives as a daily offering of worship to the servant King. Mangc ninh nyei buoz yaac mangc zaux, worship to the Servant King. Weic se Tin-Hungh zoux bou nyei hungh, heuc mbuo ih zanc dorn jienv mingh mingh, bun mbuo nyei maengc oix zoux ziex nyei ga'naaiv, weic zoux Yesu zoux bou nyei hungh. Mbuo lomh nzoih aengx jiez sin daux gaux haaix laaix nzung oc. Nziex nzingx weic zuqc cing-nzengc wuov dauh Ziouv. Nziex nzingx weic zuqc cing-nzengc wuov dauh Ziouv, caux jienv yie mbuo yiem naaiv. Daaih gueic jiex ninh nyei nza'hmien, longc hnyouv cai gamh nziex ninh. Ninh maiv maaih yietc deix zuiz, yie mbuo yiem cing-nzengc dorngx. Nziex nzingx weic zuqc cing-nzengc wuov dauh Ziouv, caux jienv yie mbuo yiem naaiv. Be still, for the glory of the Lord is shining all around. He burns with holy fire, with splendor he maaih Ziouv Yesu nyei mbu'ziex. Ziouv yiem ziepc nzaangc liouh ziangx, nzauh yie nyei hnyouv cing-nzengc, weic yie kaux ninh nyei nziaamv. Yie nyei hnyouv ziouc nzauh duqv baeqc laangc. This is all my hope and peace, nothing but the blood of Jesus. This is all my righteousness, nothing but the blood of Jesus. Oh, precious is the flow that makes me white as snow. No other fount I know, nothing but the blood of Jesus. Baengh orn ndorm. A'hneiv nyei zipv mbuo laanh laanh bieqc taux Ziouv nyei biauv ceng Tin-Hungh. Welcome everyone here this morning, worship our Lord. Yaac a'hneiv nyei laengz zingh ninh mbuo dorh nzung nyei guanh dorh duqv longx haic oc. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Thank you for the worship team. Ih hnyangx mbuo gorngv 2026 norm hnyangx-daauh, tov Tin-Hungh ceix baengh orn bun mbuo laanh laanh mienh muoz-doic wangc siangx henv maaih qaqv fu-sux mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Zeiz nyei fai? Aamen. Laengz zingh Ziouv oc. Ih hnyangx nyei hnyangx-daauh mbuo sienx gorngv za'gengh longx haic. Tin-Hungh bun 2026 norm hnyangx-daauh za'gengh longx bun taux mbuo lungh ndiev mienh, bun taux mbuo laanh laanh mienh, mv gunv hlo faix laanh laanh duqv Tin-Hungh nyei fuqv. In 2026, I believe God bless everyone, our family, everyone have God blessing. Laengz zingh Tin-Hungh oc. Yaac laengz zingh meih mbuo mienh muoz-doic oc. Ih hnoi mbuo benx daauh nzunc daaih caux jienv yie mbuo buoqc zaangc mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh ih ndorm. Laengz zingh naaiv San Youz meih yaac dingc hnyouv duqv daaih bieqc norm jiu-baang. A'hneiv haic yie naaiv mingh meih benx naaiv norm jiu-baang nyei mienh aqv. Ei meih gorngv wuov norm hnyangx-ndiev wuov, yie naaiv mingh meih zuqc zorqv meih mbuox hmuangv doic fiev bun jienv oc. Haiz nyei fai San Youz aqv? Haiz nyei oc. Okay, welcome you oc. Welcome meih benx yie mbuo jiu-baang. Maaih haaix nyungc gong oix zuqc juangc jienv zoux aqv, mv nzunc. Aengx maaih haaix laanh nyei fai? Bieqc norm hnyangx-daauh mbuo oix bieqc First Iu-Mienh of Sacramento norm jiu-baang mbuo a'hneiv nyei fai? Maaih haaix laanh? A'hneiv laanh laanh oc. Meih mbuo dongh hnamv mv gaengh tong wuov deix mv benx nyungc, gunv daaih jienv haaix zanc hnamv duqv tong dingc hnyouv nor gunv mbuox oc. A'hneiv zipv laanh laanh. Laengz zingh Ziouv nyei en, Tin-Hungh oix ceix fuqv nyei hnyangx-daauh za'gengh longx haic. Mbuo mangc gaax hoc-dauh ih hnoi mbuo zoux duqv nyei fai? 14 hnoi zei jienv daux gaux. 14 days fasting and prayer. Weic zuqc mbuo bieqc norm hnyangx-daauh mbuo zuqc tiuv deix, lengc deix, bun mbuo gauh maaih hnyouv, gauh nitv fatv deix mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Zeiz nyei fai? Amen nyei fai? In the year 2026, we want to change a little bit our theme this year. We want to focus 14 days fasting and prayer. Naaiv jiez gorn gorngv haeqv zuqc meih mbuo, maaih ziex dauh duqv haiz mau nzengc mienh saah? Nziaamv-gaam mienh zei yietc hnoi king oc. Okay. So just for those, I don't scare you, okay? 14 days not mean every day. We have to wait through, we'll see, okay? Mbuo lomh nzoih gapv hnyouv daux gaux oc. Ziouv aac, laengz zingh Tin-Hungh en dor-ziec haic Ziouv. Ziouv za'gengh longx haic bun yie mbuo ih ndorm yiem Ziouv nyei biauv, Ziouv nyei nza'hmien, Ziouv nyei singx dinc, yie mbuo buoqc zaangc yie mbuo Ziouv taux ndaamv-dingh yie mbuo aengx muangx Ziouv nyei waac. Tov Ziouv nyei Singx Lingh zoux gong yiem yie nyei hnyouv, yaac dorh jienv yie mbuo laanh laanh jiu-baang mienh haih bieqc hnyouv Ziouv nyei waac. Ziouv aac, yie lengc jeiv gorngv taux zei jienv daux gaux 14 hnoi lungh ndiev, tov Ziouv Tin-Hungh bun yie mbuo dongh haih zoux duqv nyei buonc, bun yie mbuo haih zoux duqv ei Ziouv nyei waac. Yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh oc. Yie mbuo dor-ziec daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Mbuo weic haaix diuc zei weic haaix nyungc oc? Mbuo mangc taux yiem Ging-Sou mbuox mbuo maaih buo laanh mienh zei 40 hnoi 40 muonz mv nyanc haaix nyungc. Mbuo hiuv nyei fai haaix laanh mienh? In the Bible stated that the three men that fasting 40 days and 40 nights. Ninh mbuox se heuc Mose, E^li^yaa, taux Yesu. So their name is Moses, Elijah, and Jesus. They fasting 40 days and 40 nights. Mbuo gorngv 14 hnoi zoux mv duqv nyei, hnangv nor zoux duqv? Mbuo hnamv mangc gaax, maaih deix yietc hnoi yaac haiz zoux mv duqv. Mv gorngv yietc hnoi oc, guangc yietc donx hnaangx zungv haih guangc maiv duqv. Zeiz nyei fai? Mbuo mangc gaax mbuo weic haaix diuc zei oc? Meih weic haaix nyungc zei? Meih weic haaix nyungc zei fai weic haaix diuc meih zei? Weic baengc zingh fai? Da'yietv, mbuo gorngv m'nqorngv mun, jaaiv mun, zaux mun, ba'dauh mun, nziaamv gaam, nziaamv haang, maaih deix bueix mv njormh, maaih deix nyanc mv kuv oc. Maaih camv maaih naaiv i saauv deix hnangv oc. Why are you fasting? Health reasons, headache, back pain, leg pain, shoulder pain, diabetes, or high blood pressure. Dongh deix naaiv yie gorngv deix hnangv. Yiem naaiv mbuo dongh yie gorngv daaih deix baengc zingh, maaih deix zuqc mbuo nyei fai? Mbuo maaih nyei fai? Maaih nor sung buoz mangc gaax. Zuqc aav lamh nzengc aqv oc. Zuqc aav lamh nzengc aqv. Hnangv nor mbuo daaih gorngv oix zuqc zei ni, oix zuqc daux gaux ni, zeiz hnangv. That's why everyone here sick, almost raised, congregation almost raised all. See that we need to pray, we need to fasting. Okay? Mbuo mangc weic haaix diuc meih zei, meih weic haaix diuc zei? Why you fasting oc? Weic lingh wuonh. Muangx longx oc. Weic lingh wuonh nyei jauv fai weic mbuo nyei singx maengc mbuo zuqc zei. Da'yietv, lorz Tin-Hungh yienx jauv. Da'nyeic, lorz Tin-Hungh tengx. Da'faam, hingh jiex nyungc baav zuiz. Nzauh fai kuonx hnyouv ngorc Tin-Hungh nyei waac. Why are you fasting? Spiritual reasons are seeking God's guidance, seeking God's deliverance, overcome specific sins, mourning or grief, hungry for God's word. Se naaiv mbuo gorngv taux zei, maaih ziex nyungc zei, mbuo zei weic baengc fai? Mbuo zei weic mbuo lingh wuonh fai? Weic mbuo singx maengc fai? Maaih ziex nyungc zei. Yiem naaiv mbuo mv zeiz gorngv zei dongh a'jang gorngv deix deix waac hnangv. Mbuo maaih ziex nyungc zei. Mbuo maaih haaix dauh nitv fatv Tin-Hungh bieqc 2026, who want to come close to God? 2026 norm hnyangx-daauh, sung buoz mangc gaax. Geix maaih camv haic, mbuo laanh laanh mienh daaih nitv fatv Tin-Hungh. Weic naaiv mbuo oix zuqc zei daux gaux, lorz Tin-Hungh, doqc Ging-Sou, zeiz nyei fai? Se gorngv mbuo leih go Tin-Hungh, mbuo mv muangx Tin-Hungh nyei waac, mbuo haih baengc hoic jienv mbuo nyei hnyouv, hoic jienv mbuo nyei sin, mbuo yietc nyungc mv zoux, maaih lamh longc nyei fai? Mv lamh longc aqv. Se gorngv mbuo maaih nyungc baav naanc jienv mbuo, hoic jienv mbuo, mbuo zuqc zei, zuqc daux gaux zeiz nyei fai? Anything that bother you, you have health issue, you need to come to God and pray and seek God's deliverance and seek God guidance. Amen. A'jang yie gorngv taux nyungc baav zuiz. Nyungc baav zuiz se gorngv mbuo gorngv secret sin wuov, nyungc baav zuiz, gem jienv zuiz wuov, nzunc baav mv mbiaangx yaangh wuov, mbuo hiuv nyei fai? Nyungc zuiz naaiv, se gorngv nyungc zuiz naaiv, meih mbuo ganh oix zuqc lengc jeiv nyei caux Tin-Hungh gorngv nyei aac. Mbuo haiz gamh nziex mv gorngv bun mienh hiuv, bun mienh muangx mv duqv, mienh haiz mv duqv. Nyungc naaiv mbuo gorngv taux secret sin. Wuov nyungc, nyungc baav zuiz naaic mbuo bingx jienv zoux daaih, mbuo a'jueiv zungv mv hiuv nyei aac. Fu'jueiv zungv mv hiuv nyungc naaiv, mbuo zuqc bieqc norm hnyangx daauh mbuo zuqc tov Tin-Hungh guangc, mbuo zuqc ei jienv zoux, zeiz nyei fai? Aamen. Maaih camv haic oc, mbuo gorngv maiv nzengc, mv baac naaiv yie se gorngv deix hnangv. Se gorngv mbuo gorngv muonc naaiv, yietc dongh mv deix naaiv yietc kang maaih yietc kang nyei, oix zuqc gorngv ndaauv haic, mv baac mv maaih ziangh hoc gorngv. Da'yietv, zei oc, mbuo gorngv zei deix baav hnangv, zei deix hnangv oc. Naaiv nyungc zei se heuc Yiutai Mienh zei maiv nyanc haaix nyungc lungh ndorm taux njiec aanx. Jiez gorn 6 norm lungh ndorm mingh taux nqa'haav aanx 3 norm ziangh hoc, fai mba'hnoi cuotv taux mba'hnoi muotv. Mbuo gorngv Passover or Passover fast. This fast is called the Jewish fast, abstaining from eating any type of food in the morning and afternoon, from 6 a.m. to 3 p.m., or from sun up to sundown. Dongh naaiv nyungc zei naaiv se mbuo gorngv Yiutai Mienh zei, Ndaa^ni^en yaac zei. Yiem Ndaa^ni^en Sou mbuo gorngv from the Jewish people fast, they also, according to Daniel book, that they fast from 6 a.m. to 3 afternoon. Mbuo yiem naaiv yie sienx gorngv mbuo mv maaih haaix dauh zoux duqv hnangv nor. Mbuo hiuv duqv loz-hnoi zoux duqv hnangv jang yie gorngv nor, i buo laanh mienh zoux duqv. Mv baac maaih deix ninh mbuo zoux nyei lorqc, zoux mv baac mv nangc lauh nyei aac. Hnoi baav, i hnoi, buo hnoi, fai yietc norm week hnangv. Some other people, they fast, they can fast 1 day, 2 days, 3 days, 1 week. Mv baac mv maaih haaix dauh haih zei duqv 30 hnoi fai 40 hnoi. Se gorngv mbuo zei taux 30 hnoi, 40 hnoi lungh ndiev, mbuo za'gengh oix zuqc ziepc zuoqv nyei, hnyouv cing nyei, za'gengh lorz Tin-Hungh nyei aac, za'gengh doqc Ging-Sou, zaah lorz Tin-Hungh, daux gaux caux Ziouv gorngv waac nor, mbuo hnyouv mv sie. Se gorngv mbuo maaih buonc hnyouv, oix zei deix, yaac haih aengx nyanc deix, nor zoux mv duqv oc. Okay, for those people, they really want to seek God fully, the heart devoted to God, commit to God, and pray and read Bible. Yes, they can do it. For those you just want to fast a little bit, say, "Oh, I want to eat, I want to fast." You cannot work that way. Mbuo zoux hnyouv mbuo zuqc maaih dingc hnyouv nyei. Se gorngv mbuo dingc hnyouv, mbuo zei ih hnoi nor, mbuo za'gengh dingc hnyouv zei aqv. Mbuo ih hnoi dingc hnyouv zei jienv, mbuo daux gaux lorz Tin-Hungh, mbuo za'gengh hnangv nor zoux nor, ninh zoux duqv nyei. Amen nyei fai? For those who committed to one day to pray and fasting without eating, yes, you can do it. Naaiv se gorngv taux hnangv nor oc, yie mv hiuv duqv mbuo haaix dauh zoux duqv, mv baac oix mbuox taux mbuo, mbuo haih zoux duqv za'gengh longx haic. Da'nyeic, zei yietc zungv eix leiz maiv nyanc haaix nyungc, kungx hopv wuom caux biouv wuom hnangv. Total fast fai completely fast means abstaining from all food or only drinking water and juice. Hnangv zanc nor, mbuo zei yietc hnoi mv baac mbuo guangc lungh ndorm, guangc lungh aanx, guangc lungh muonz hnaangx, mbuo hopv wuom, hopv biouv wuom hnangv. The only, this total fast, you don't eat breakfast, lunch, dinners, only drink water or juice. Maaih haaix dauh zoux duqv nyei fai? Yiem naaiv meih mbuo haaix dauh zoux duqv kungx hopv wuom hnangv, yietc hnoi lungh ndiev mv nyanc lungh ndorm hnaangx, mv nyanc lungh aanx hnaangx, mv nyanc lungh muonz hnaangx, haaix dauh zoux duqv? Sung buoz mangc gaax. Maaih nduqc dauh zoux duqv hnangv, i dauh, buo dauh. Yie mv baac zoux duqv nyei lorqc yietc hnoi naaic. Se gorngv mbuo, ok. Ok, longx haic nyei, meih zoux nzunc mi'aqv oc. Laengz zingh Tin-Hungh. Yie mbuox mbuo oc, maiv benx haaix nyungc. Naaiv se benx daauh norm leiz-baaix. Da'nyeic norm leiz-baaix mbuo aengx gorngv taux liuz dieh da'faam norm leiz-baaix aqv. Bun meih mbuo haaix dauh zei duqv ndongc haaix lauh bun mbuo cuotv daaih zoux zingh ginx. Ok? That the third week, yie mbuox mbuo report to a congregations who can fast that long, 1 day, 2 day, 3 day, 1 week. Third week you can share, okay? Taux da'faam norm leiz-baaix yie bun mbuo maaih leiz gorngv duqv haaix dauh zei duqv ndongc haaix lauh, guangc duqv mbu'ziex donx hnaangx. Okay? Amen? Amen. Ok, da'faam oc, Yesu njaaux zei nyei jauv oc. Mbuo muangx Yesu njaaux zei nyei jauv. Matv^taai Sou 6 zaang 16 yiemc, meih mbuo zei maiv nyanc haaix nyungc wuov zanc, maiv dungx zoux hmien hmuangx hnangv beih zaqc hnyouv njuotv nyei mienh zoux. Haiz nyei fai? Jesus teach about fasting. When you fast, do not look sober as hypocrites do, for they disfigure their faces. Mbuo haiz naaic fai? Ziouv Yesu njaaux gorngv mbuo zei ziangh hoc naaic mv dungx zoux hmien hmuangx nyei aqv. When you fast, you don't look your face sober or look people can see you, you fasting. Mv zuqc gorngv mienh gorngv loh, dongz sin hnangv, zungv mbuox mienh, yie zei jienv kouv gormx mv fungc aqv naaic. Yie daaih ndorm daaih mv nyanc taux mv hitv, mongh mongh longh longh nyei naaic. See, some people already express themselves. They want to let people know they're fasting. Se gorngv mbuo hnangv nor zoux nor, mbuo mangc gaax oc, aengx mingh wuov kangv oc. Ninh mbuo zoux hmien hmuangx hnangv kouv kouv wuov, oix zuangx mienh zieqv duqv ninh mbuo zei maiv nyanc haaix nyungc. Yie mbuox zien meih mbuo, ninh mbuo nyei zingh nyeic ninh mbuo duqv zipv liuz aqv. To show others that fasting, truly I tell you, they have received their reward in full. Haaix dauh zoux nyungc mienh? Haaix dauh oix zoux hmien mapv hmuangx nyei, gorngv yie kouv gau, zei duqv i buo hnoi aqv, hnaangx yaac maiv nyanc, se mau gau yaac qaqv maaih. Mienh a'hneiv gau, yuv, maaih gengh maaih, dauh zei duqv longx gau, mbaix buoz bun. See, that's what you said. You have been fast 2, 3 days. People say, oh, good job, clap hand for you. What happened? Se gorngv mbuo hnangv nor zoux nor, Ging-Sou gorngv, meih nyei zingh nyeic meih duqv mi'aqv naaic. Dongh haaix dauh mienh ceng meih, mbaix buoz bun meih wuov, dauh mienh bun zingh nyeic meih mi'aqv. Amen. Dongh dauh mienh bun zingh nyeic meih zipv jiex, meih duqv zipv daaih, m'nzunc naaiv Tin-Hungh mv bun zingh nyeic meih aqv. Zeiz haaix mbuo zoux hnoi fai? Jangx jienv oc, mbuo zei mv dungx daaih gorngv mbuox, yaac en aac, yie zei duqv i hnoi aqv. Don't say that to me, okay? If you say that to me, I say, good job. Now, what happened? Yie mv gorngv mbuo hmien maiv hmuangx, aengx gorngv liuz mbuo jatv jienv nor, mbuo zingh nyeic ndortv mi'aqv niaa. Amen. Don't do that, okay? Ninh gorngv 17 yiemc, meih mbuo zei maiv nyanc haaix nyungc nyei ziangh hoc oix zuqc nzaaux nzengc hmien, zorqv youh nzaatv jienv baaic biei sung nor. When you fast, put oil on your head and wash your face. Oh, janx waac mv gorngv baaic biei sung niaa. Mbuo mienh waac gorngv liemh baaic biei baaic sung jaa. Mbuo hiuv duqv nyei, mbuo zei ziangh hoc naaic mbuo, Ging-Sou njaaux mbuo, Yesu mbuox taux mbuo, mbuo zuqc nzaaux nzengc hmien, zoux sung bun mienh zieqv mv duqv mbuo kouv. Maaih deix mienh zei jienv mv nyanc, i hnoi lungh ndiev ba'biei forqv-forqv nyei niaa. Mbuo hiuv nyei fai? Se gorngv yie mv baac hnangv nor zoux nor, nzunc baav zoux biei forqv-forqv nor, nyei auv gorngv, meih gengh ndongc naaic kouv se yie zouv bun meih nyanc maah naaic. Se hnangv nor naaic mbuo zingh nyeic ndortv mi'aqv, mbuo zei gau mbuo aengx duqv hnaangx nyanc. Zoux mv duqv. Yie gorngv mbuox meih mbuo maah, yie zei, yie zei aqv, wuov zanc yie zei, yie mv zeiz ceng-hlo oc, yie gorngv mbuox mbuo muangx aqv. Yie gorngv liuz mv duqv zingh nyeic oc. Se zuqc gamh nziex mv gorngv nor maah. Mv lueic mv gorngv aqv. Gorngv liuz mv duqv zingh nyeic. Se hnangv nor yie daaih gorngv mbuo zei naaic, mbuo zei naaic mv bun auv, mv dungx bun auv-jueiv hiuv, mv dungx bun nqox hiuv. Se gorngv mbuo hiuv nor, dangh auv zorqv hnaangx fai nqox zorqv hnaangx bun nyanc zingh nyeic ndortv mi'aqv. Mbuo jangx jienv mv dungx zoux. Se gorngv mbuo zei jienv ziangh hoc naaic, yie mbuox mbuo, lai-hnaangx naaic gengh haiz ndaang gormx fuc aqv. Ndaang gormx meih yiem gen yaac haiz, yiem gengh klau yaac haiz nyei. Ndaang gormx fuc meih haiz diev mv duqv nyanc naaiv nyungc. Naaic se benx tempting, yie mbuox mbuo, naaic se benx seix hnyouv nyei sic. Se gorngv mbuo zei naaic, mbuo za'gengh oix zuqc mingh lengh deix. Hnangv Yesu nor mingh mbong wuov, Mose mingh mbong wuov, mbuo hiuv nyei, mbuo zuqc zei. Se gorngv mbuo zei ziangh hoc nor, lauh yie haaix nyungc mbuo zuqc faaux mbong, faaux mbong bueix jiez jiex mbuo lotv, jiex cie. Mv maaih haaix dauh nyauv mbuo, mbuo zei duqv lauh aqv. Ok, jiex mingh naaiv ninh gorngv zingh nyeic ndortv mi'aqv, dongh kang oc. Weic naaiv bun mienh hiuv duqv meih mbuo zei, kungx meih mbuo mangc maiv buatc nyei Zaangc Diex hiuv hnangv. Meih mbuo nyei Zaangc Diex dongh mangc duqv buatc meih gem jienv zoux nyei sic ziouc bun zingh nyeic meih aqv. So that it will not be obvious to others that you are fasting, but only to your Father who is unseen. Your Father who sees what is done in secret will reward you. Haiz nyei fai? Ging-Sou nor gorngv liuz, hnangv jiex gorngv mbuox mbuo, zei naaiv benx gem jienv nyei sic. Zei naaiv mbuo mv dungx bun mbuo zaaix fai mbiaauc hiuv. Weic naaiv Tin-Hungh bun zingh nyeic mbuo. Mv gunv mbuo zei haaix nyungc, dongh jang yie gorngv jiex daaih wuov deix baengc zingh maaih ziex nyungc baengc naaic, dongh ndortv zuqc haaix kang meih mbuo, meih mbuo gunv zei ei jienv. Doix zuqc mbuo nyanc longc aanx, haaix zanc nyanc longc aanx nor, mbuo norm longc aanx naaic mbuo guangc mi'aqv nyei. Hnoi naaic longc aanx nyei, mbuo guangc mi'aqv, mbuo koi Ging-Sou daaih doqc, koi Ging-Sou daaih mangc, koi Ging-Sou daaih buih, liuz mbuo daux gaux. Daux gaux tov Tin-Hungh gorngv, yie maaih nyei zaux mun nyei baengc haaix zanc keqv jienv Ziouv aac, ih hnoi yie guangc longc aanx hnaangx, yie maiv nyanc, yie lorz Ging-Sou daaih doqc, yie caux meih gorngv waac. Zeiz nyei fai? Naaiv se yietc nyungc. When you fast, if any condition you have, if you leg pain, you fast like you give up lunch. You don't eat lunch. You look at the Bible, open the Bible and read and pray and talk to God. That way God will reward you. Se gorngv mbuo ngorc Tin-Hungh nyei doz, nqaatv Tin-Hungh nyei waac, mbuo oix bun mbuo sienx Tin-Hungh henv, bun mbuo nitv Tin-Hungh fatv. Meih mbuo Guangc lungh muangx hnaangx, dorh haaix donx mbuo ngorc jiex kuv jiex, mbuo guangc mingh, mingh bieqc gen mingh fai cuotv ga'nyiec mingh, bieqc huaav nqa'laah mingh, yiem jienv mbuo lotv gu'nyuoz cie, koi daaih doqc Ging-Sou gorngv ih muonz yie mv nyanc lungh aanx hnaangx, lungh muangx hnaangx oc, mv zeiz lungh aanx. Yie mv nyanc lungh muangx hnaangx aqv. Yie laengz lorz taux Ziouv gorngv waac jiu tong taux nyei Ziouv. Yie oix nitv fatv meih, yie hiuv duqv meih gauh camv, Ziouv aac, tov meih tengx yie. See, you can do that. You give up dinners. Bring the Bible to your car or garage or your bedroom. Read the Bible and pray and talk to God. Say, I want to walk close to you. I want to seek you. I want to look for you, God. Come near to me and speak to me. See, se gorngv mbuo oix hnangv nor naaiv, Tin-Hungh bun zingh nyeic mbuo, mbuo nyei zingh nyeic mbuo ziouc duqv yiem Tin-Hungh wuov bung. Ninh buatc mbuo ziepc zuoqv nyei zoux ei jienv muangx waac nyei, Tin-Hungh bun zingh nyeic mbuo. God look at your heart, look at your mind, look at your diligence, look at you, look that you really seeking God, God will reward you. Naaiv se Ging-Sou nyei waac, Yesu gorngv nyei waac oc. Mbuo zoux nyei ziangh hoc da'hmz ginc mbuo zuqc mangc dingc Tin-Hungh. Mv zeiz mangc mienh, mv zeiz mangc haaix dauh. Zei jienv duqv nyei zingh nyeic yiem Tin-Hungh daaih, maiv zeiz zoux bun baamh mienh a'hneiv. Zeiz nyei fai? Mbuo zei naaic mbuo mv zeiz zoux bun baamh mienh a'hneiv nyei aac. Mbuo zei weic mbuo nyei Tin-Hungh, zei weic mbuo baengc zingh, zei weic mbuo nzauh nyei zingh, zei weic mbuo fu'jueiv, zei weic mbuo oix duqv longx, zei weic mbuo hmuangv doic, zei weic mbuo gong nyei jauv, zei weic ziex diuc. See, when you fast, not only for your health issue or your spiritual issue, but for many reasons, for your job, for your family, for your friends or anyone, or sometimes for yourself too. You want to fast for your own good. Maaih ziex nzunc mbuo haiz nyei, mbuo ndie-sai gorngv, O, meih maaih baengc, meih oix zuqc guangc haaix nyungc haaix nyungc oc. Se gorngv meih mv guangc nor, dih hnoi meih zaux zuqc gaav guangc aqv nor. Mbuo hnamv daaih hnangv nor, weic naaiv mbuo gamh nziex nor, mbuo zungv zuqc guangc dongh haaix nyungc mbuo mv horpc zuqc nyanc, mbuo zungv zuqc guangc mv zeiz? So sometimes if you have issues, doctor told you, you need to cut off this kind food or this kind thing you don't eat. If you don't listen, they will cut off your leg one day. Say, lose your leg. See? Hnangv nor mbuo daaih gorngv zei nyei jauv naaiv mv baac jienv nyei maaih ziex nyungc haih tengx duqv mbuo nyei oc. Da'luoqc, zei se lengc jeiv nyei, mbuo zuqc muangx longx oc. Zei nyei mienh oix zuqc nzaaux nzengc hmien, zorqv youh nzaatv jienv, maiv bun mienh hiuv. Fasting should be private. Believers should anoint their head, wash their face, not making their fasting obvious to others. Mbuo zei ziangh hoc mbuo mv dungx zoux daaih bun mienh zieqv duqv mbuo. Mbuo zoux daaih benx gem jienv nyei sic. Mbuo gengh ziepc zuoqv nyei lorz Tin-Hungh, ziepc zuoqv nyei zoux, Tin-Hungh haih ceix fuqv bun mbuo. Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo duqv baengh orn. Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo duqv njien-youh. Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo maiv maaih zei maiv maaih naanc. Maaih ziex nyungc, when you committed to pray to God and seek God and fasting, so many things benefit to you, okay? God can bless you, good health, and good family, and good children. So many things God can bless you when you truly fast and pray and seek God. Mbuo mangc taux nqa'haav laai nyei waac oc. Ih hnyangx 2026 nyei hnyangx-daauh, bun mbuo zei ga'maac deix. Mbuo zoux duqv nyei fai? Naaiv se heuc taux mbuo oc, zei ga'maac deix. Se gorngv mbuo yietc hnyangx zei nzunc hnangv, mv nangc gaux nyei aqv. Only fast once a year is not enough. Maybe you have to fast more. Daux gaux jienv mingh fai daux gaux gauh camv. Mbuo sienx Yesu mienh mbuo zanc-zanc oix zuqc maaih daux gaux. Mbuo oix zuqc pray continually oc. Mv zeiz gorngv daux gaux nzunc hnangv. Yie m'nqorngv mun naaiv yie daux gaux hnangv, yie m'nqorngv longx mingh mv daux gaux aqv. Naaiv mv zeiz nyungc. Se gorngv yie haiz haaix ndau mun nor yie doqc Ging-Sou hnangv, longx nor yie mv doqc aqv. That's not right. Children of God, no matter what, you need to pray. No matter what, you need to read Bible. Ninh gorngv mangc jienv Tin-Hungh nyei gong zoux, committed to God's word. A'jang haiz haaix dauh gorngv aqv, o, a'jang wuov, meih, ninh doqc wuov yiemc Ging-Sou wuov, ninh gorngv mbuo oix zuqc hnangv nor. Yie la'kuqv mingh niaa. Ok, oix zuqc jienh zoux Tin-Hungh gong nor oc. Ninh gorngv oix zuqc jienh zoux Tin-Hungh gong, mbuo oix zuqc jorm hnyouv zoux Tin-Hungh gong. Hnangv nor mbuo gorngv bieqc norm hnyangx-daauh daaih, mbuo zuqc committed to God's word. Mbuo zuqc mangc jienv Tin-Hungh nyei gong zoux, weic zuqc Tin-Hungh oix ceix fuqv bun mbuo. Se gorngv mbuo hnangv nor ginx dauh hnangv nor zoux, ei jienv Tin-Hungh waac zoux, Tin-Hungh gengh ceix fuqv bun mbuo jiu-baang. Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo hmuangv doic. Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo ganh. Amen nyei fai? If you commit to God, God will bless your family, your children, and the church family, even yourself too. Mbuo haiz today Bible tengx duqv mbuo nyei fai? Amen. Maaih haaix dauh ei jienv zoux? Sung buoz mangc gaax, maaih ziex dauh ei jienv zoux. Zoqc cuotv mi'aqv. Zoqc cuotv mi'aqv. Mbuo oix zuqc zoux gauh camv deix oc. 2026 hnyangx-daauh, taux da'faam norm week, yie bun mbuo dongh haaix dauh zeix duqv lauh, jienh doqc Ging-Sou wuov deix, mbuo gorngv diqv dien mbuo zingh ginx gaax. Mv dungx gorngv-baeqc oc. Jangx jienv. Ok, mbuo gapv hnyouv daux gaux liuz mbuo nyanc singx hnaangx oc. Ziouv aac, laengz zingh yie mbuo Tin-Hungh, laengz zingh yie mbuo nyei Ziouv, bun yie mbuo duqv haiz Ziouv nyei waac gorngv taux bieqc 2026 norm hnyangx-daauh, bun yie mbuo cei jienv yaac daux gaux, bun yie mbuo nyei hnyouv ganh oix lorz Ziouv, bun yie mbuo hnyouv ganh ngorc Ziouv, bun yie mbuo haaix zanc yaac hnamv Ziouv, bun yie mbuo jienh doqc Ging-Sou, jienh daux gaux, jienh cei jienv lorz Ziouv oc. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei waac, laengz zingh Zaangc Diex ceix fuqv bun yie mbuo. Yie naaiv mingh yie mbuo borqv bieqc nyanc singx hnaangx. Ziouv aac, tov Ziouv ceix fuqv bun yie mbuo jiu-baang. Yiem Ziouv Yesu nyei mbuox daux gaux. Aamen.